ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็บุญกฐินเด้อ บ้านนาคำ หมู่ 4 ตำบลกุดลาด สิปักธง มื้อนั้นก็ไปเบิ่งกองกฐิน เอาไปเฮ็ดกองบุญ บ่มีมหรสพพี่น้อง Dassanaṃ nibbānasacchi kiriyā ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha